Land disputes in Wokha district bordering Assam continues. On May 2nd at around 5 p.m., personnel of the Assam police establishment reportedly intruded into a Lotha settlement along the Assam-Nagaland border village of Longsiri village. Seven armed Assam policemen intrude into the area without any notice or order, claiming that the construction of a building there was in the disputed area belt. The Longsiri villagers have warned the Assam authorities against such intrusions without any valid reason. The area citizens have appealed to the state government to give priority to the Nagaland Foothill Road, lamenting that the people of Nagaland in that border areas have no roads and have to rely on Assam's roads. M Kitan, GB of Longsiri village, said that intrusions happen occasionally and appealed to the state government to remain vigilant. In regard to the new Champang 7th Nagaland Armed Police Outpost, which was inaugurated in December 2023, villagers claim that the post of one platoon has no basic amenities, including drinking water, electricity and road connectivity. The villagers appealed for providing the police force its needs for them to be able to serve and provide security to the people when situations arise. Ghor, etu mati malik toh ami he ase. Hoileo Assam police khan eku nokoi kena ahi kena etu bon koribi, etu apuni mati nohoi koi kena bon koribole ahise. Ami koi dise, etu ami sosur aro ami mota khan toh yate thaki thaki kena morise. Ahi kena sabi, cemetery khan ahi kena sabi koi dise. Hoile namani kena bon koribi, bon koribi koi kena he jaise. To, acha, etu amakhan etu Nagaland la side te government khan, etu concern department khan, hoile bi etu EAC khan, border magistrate khan ahise na aha nai etia tak bi? Oh, kali toh aha nai. Aji toh ahise. Aji ahise. To tahan pra toh ki koise? Tai khan bi etu he koi kena jaise, norokhi kena koribi koi kena he jaise. To yate toh etia tak toh etu jhamala toh hodai etu enaka hoi thake na kina? Hodai jhamala toh eneka hoi thake. To etu apni khan toh etu jaga toh poila pra apni khan la ase koina? Poila pra ami laga ase toh. Sosur toh bi 80, 90 nisina iman sal thaki kena he jaise. Aro ami mota toh bi 82 tak sal thaki kena he jaise. Etia he ami he rukhi ase beta khan logote. Etu nijor ami mati he ase. Bhal din pa nimite amar Prabhu Isor dhonnobad di kena, poila ami kotha nokoa agote, Larpo president official aro Lotha Hoho president nahile bi tai honman rakhi kena aro official kiman jon pothaise aro media aro ami kobole thaka toh jua kali May 2 tarik te ami laga area Lungsri bosti te ami nije pani kheti kori khua jaga te malik pora, kheti malik pora ghor bonaise. Tate ami khan logote eku najani kena achanak Assam Borla police thana, police OC aro Bokajan thana IC duijon ahi kena, kam toh nokoribi, ghor toh nobonabi koi dia loge loge ami ke khobor dise. To moi bi achanak pora ami laga area EAC sahab hok, OC aro kono manu homoi napoa nimite khobor nidi kena ahi kena ki ki koi dibole thakise sob koi dise. Hoile bi tai ghor toh bonabo nidibi, olop din karne rukhibi koi dise, hoile bi moi norukhibo. Ami laga area ase. Norukhibo, kori thakibo, kori jabo, kori jabo, eneka koi kena pothaise. Etu karne tai khan toh eku nokoi kena ami ki koi dise, etu aji toh, aji 3 tarik ase May, aji toh ami koi dia nishina tai bi mani kena, jaga toh saise, tai physically ahi kena, suku pora dikhi kena, hosa na misa ase, ami ekdam kan dhori kena, kosam khai kena, ki ki koi dibole thakise, sob koi dise. Etu mani kena aji toh kun bi plains manu sipahi khan nahi kena eneka hanti hoi jaise. Etu karne ekjon Assam phali para kali, jua kali kun police khan aha toh kun para khobor dise, etu manu toh bi koi dise, etu manu laga naam toh bi. Aro ekjon media ahise, tar logote aro yar para jhamela olaise koile moi ekebar hath tholabo de, hath tholabo. Kiba hole bi, kiba gondogol hole bi, marpit korile bi, ami opor te bisaribole nai de. Ami laga area ase, ami laga mati ase, ami laga kheti kuri khwa laga mati ase. Kile ami khan najani kena council logote bi eku khobor nidi kena, aro ami laga area thana te hole bi, administrative officer tate hole bi eku khobor nidi kena, police, Borla OC, aro Bokajan IC sahab toh ki nimite ahise? Ami etu nimite hoijo kuribo napare, patient kuribo napara hoi jaise. Etu karne ami ekdam khosa hoi kena uthise. Hole bi koa nisina, Lotha Hoho aro Larpo official khan aha nimite olop khushi paise. Khushi pa nimite aro shanti paise. Etu nimite olop etia toh mon toh thanda hoi jaise. Nohole ahi jaga te, kali aha jaga te ahi koile moi nacharibole thakisile, sida sidi. Etu karne thik ase, ami ekdam khushi paise. Bar bar koi di ase, kun kun pothaise, Lotha Hoho, chairman, office bearers, aro office bearers kotha kuri kena kun kun pothaise, media, aro Larpo official, president para ahise, aro kun kun pothaise, sob logote aro bi dhonnobad dia ase. Aro ami koi dibole thaka toh eneka ase, khali aji nohoi, gotai sal 2006 December 6 te Nagaland para recognize kora bosti ase. To kora loge loge yate ami laga Longchari bosti te moi chairman kam para kam kuri kuri ahise. Bar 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 ami khan hisab nokuri kena eneka kali kora nisina kuri ase. Etu karne amar mananiyo etu Nagaland Mukhyamantri aro kiman ministers aro amar mananiyo Pradip Bhandari MLA aro Lotha Hoho Larpo mili kena ami laga tok toh kenuka ki line para sai dile bhal hobo? To rasta hok, Foothill Road rasta, ami laga bosti par hoi kena joa laga ase etu Foothill Road toh. Etu karne etu bi mon di kena kam kuri dibi aro dile bhal. Aro etia Nagaland sorkar para Ethang Post nam di kena khuli kena ase. To tai khan, tai logot bi kiba kotha kuri kena aro kiba line bisari kena ami khan hohai kuri aha nishina kuri dile bhal. Eneka ami laga tok toh jonai di ase aro apuni kun kun pothaise tar logote tai aha nimite ami khushi pa laga bi pothaise. Aro ami bhabona toh tenukua tenukua hoise de, aro kali, jua kali khobor nidia toh achanak hoa nimite khobor dia nai, etu karne maaf dibi eneka koi dia ase. Sob logote Isor nam para salam aro dhonnobad jonai dia ase. Nagaland government para ami khan ke yate post khuli kena NEP laga thaki kena ase. Holeo rasta nimite asol toh aro pani aro light bi nai aro rasta te bi ekdum gari bi ja ahibo nware, rasta biya hoi. Etu para government he ami khan ke etu olop joldi kuri kena hohai kuri dibi buli ami khan koi ase. Aro merabani toh etu ami khan foot khula toh ahi kena ami khan ke ji hole bi etu toh joldi khuli dibi buli ami bi etu koi ase. Yate post khuli kena ase hole bi rasta para pani kiba kiba para nimite sipai khan ahi kena etia thakibo nwara hoi ase. Etu nimite government he ami khan ke morom kuri kena joldi etu sai dibo buli ami bi etu he kotha koi ase sorkar nimite. Etu ji hole bi sorkari ami khan ke etu ke sai nidile mane Yate khuli kena thakile bi plain manu, Assam police khan toh ahi kena kiba kibi ami khan logote mati hoile bi diktar di thake, aro manu hoile bi kiba hoile mane dhori kena ene loi jai thake. Etu nimite government he etu ami khan ke joldi rasta toh sai dibi buli moi etu he sorkari logote koi ase. Aro dam te pani nimite taki sipai khan thakibo nware, etu nimite pani toh bi olop joldi kuri kena ami khan ke sai dibi bole etu bi janai dia ase. Aro light toh bi etu sai kena di kena aro sipai khan thaki kena rasta toh ekdum dam te bi uthibo nware, etu nimite rasta toh olop joldi sai dibi bole moi etu he sorkari logote etu janai di ase. Ami bi ekta kotha kobole mon jai ase etu ami khan Nagaland government nimite logote. Etia rasta toh enaka bonai kena ase hoile bi ami khan berabo napare, thik thak berabo napare pani girise koile. Aro police khan thakile bi yate rasta toh nai, takhan roson toh nimite ki para bukhi kena khabo etu bi najane. Aro pani toh para bi bishi diktar. Aro etu rasta toh nathakise koile ami khan jhamala ulaile bi police department khan hoile bi ami khan la sorkar hoile bi ahi kena ami khan ke modot kuribo napare. Aro etia ami khan yate jhamala ulabo hoile bi 5 minute piche te ami khan Assam te jabo lage. To Assam te jabo ami khan naparibo, etu rasta nathakile. Etu nimite morom para etu rasta toh government para hoile bi etu sai dile toh bhal hobo koi kena etu bi janai dia ase. Thank you.